CEM tuliram rong hang PGR VGR alongli election asai claim klidera jok EP Chelsea asong atum chisong nang bomla CEM tuliram rong hang komantu si election haiji apong karbiang longarat atuma phan kachong thuyason mandet pura EP Chelsea asong atum pen airset prungset pen kaiki kachisong kideng pon karbiang longarat kisung chini si EP Chelsea asong do desang sipin pen si chisong bomlo lapen sar the phangcho along lia long ta ke che ke bia so tuma phan pachirai pidet bon sita council ke chari atum ajada saita dengpon hai hedet pusi pherang ke atuma long lam thipang dak pon bangso maya long kedo je ai ka thar lapen rajas tiso lapen ritakram sapi lapen ari sangho atum pen ong dung pen la bangso kachisong asai dengpon lo tang tin non ang ton pen klardak alam the alang litumalam the pen le arjupon iksina difu pen nilituma pherangke rostam hanse nangke lo berta public tv karbiang lo ini nilitum dak Samson Singh Ingti Memorial Park along sini tum demonstration doji pulo amma se hadak chena nam ge tum do une det lo dak council member hostel adung sin tum do thurong lo thema Samson Singh Ingti Park abang e phalang ho dak lo la pen lan chotagali hala rong pharpinok be akumlin ba pen a park ra phalang ho dak la ilitum identity ilitum ang thek kapa vejia phan loi ilitum anong je pe thelong lejia phan sila RSS bongo sena tum sila e claim la aman ni tum da ini nang kok lo kang ni ye tha bangke chu thang a chiklo inquire ni hada arboretum long meeting dolo council tum si ke hang CEM si ke hang nili tumanda dun lo dopik munit alang li che chak lo lam gading ye ka boy do o ni tumalong le nang ke ti ni tung ye chak on e alang li ta ki pu ke pu amana no bang che chak thulun yo la si nili tum la si ningi ti ni tum la si ningi oi je la bihari encroachers tum han PGR VGR long le pen ke eviction vekpo inquiry siar ni pen namane ja thang inquiry siar ni pen si cheng populo amat alang li akama bang e claim klede yong si eviction ji pulo tangte alang li si DC la pen SP phan lu tok nang ji police nang toy dun tha magistrate nang toy dun tha pu alang li tok nang ji la pen lan chotakali alang li joint director of health services aphan tok nang ji ye doctor nurse lapen ambulance nang lodun tha punangji police atom phan fire brigade in charge aphan punangji fire brigade nang toy dun tha punangji amar alang li lai hui an ta claim klede da thang bak be isia si thi tok lam ha ARO dongka phat nang eviction ala ARO ge lage inudbet ke thang da un eloge ta power ta ave lalang li nang toy dun non po bangke kachoning ri ge la ke jokateng e unji he sita sona nang toy dun thapo bange magistrate nang toy dun thap police nang toy dun thapo bange ARO ge tokune ke tok nang ge CM galite principal secretary si tok nang ji hala sorni pen lo ni tum ke chini la so munit eviction ke claim clip po bangke muthei kang hong lang la tum claimi ma claim klima punon ge theklong lor lo claim kli lage lan chotagali hala great roxier near commonly to meet hala dak dharna ki doha kheroni sarialia long adak meeting dolo hala sohot po anamunit ki ongang bong si lasoa Omar Singh Tiso EM revenue alangli ke cha as akagos ta nilipan mobile phone pe nang peklang set notice ta je Mars troki kache right tip a bihari atom han ke phlung po eviction po pulo eviction vek po mala ta ko hai tu thede claim tu thede alang litum la si karbia khei
inglong arat tum phan alang li pachu beidet lo inglong arat chot kalilo dake nilitum ke Khilonjia Ohomia tum tado lapen adivasi tum tado duk pik amonit atum alang li tum phan anta kelang nang jido laki duk tum phan lapen emitang akhe atum phan ke athema Khilonjia Ohomia tum ke aprang hut ke tribal amonit saise latum apisi ka kache lardun chotanat ajha ke karbi tum sigi ong lo dake la posi hala tum phantal rai nang ji pulo ni tungi pu ange noi ke rai ji galilo bangge ha Bihar pen ge wang Bengal pen ge wang Bangladesh pen ge wang amuni tum hansi long lete P2 kam se claim lo an ke lan chot tagalilang muna chohan pu inut la tuliram rong hang phan un an ing chek lo ing ton lo dei batahi ni bodi kang thok boleh te kang ton lo ko mati di ka hijim lo ko mati di ange alang li ke putu ke tuliram rong hang phan ni sinang phan long pen da nang pi ni sinang phan kot da nang pa jeng choi ni sinang phan an da nang pechu pugedi ande la ke na pi jui da na pi jui long ni si pu ki pu an ke alang li phan ba ke thang da pu hai he la eres nang po mati di eres da hai he thang da hai he ange non bang ke claim tu abang ke netum APHL sia muni tum hansi police station lo ke hang tu inut phan hang det Bronson killing phan hang lo la pen ke hanon Elvin ke aba phan hang lo ko an phan hang ilang mane police tum nerlo sini la tum phan pang ni police station lo adu kang hoi lo ke di ko pilo adu kang hoi ke ni tum karbi inglong arat apot je la si adu kang hoi tu ko mat lo adu kang hoi bang ke la ke tuliram rong hang Omor sing tiso tum karbi tum tak ko mat lo la tum han ke toy nili tum ka chinia tengke la tum han ke la Bihari Bongo senatum si ke toy la si non ke tuliram rong hang Omor sing tiso tum ke Bihari Bongalia tum da mesena tum bangali halat hang bak be tum bang kang ton thap tum bang halatum alam si karju tu non ke la puja la si an ke non ke nili tum dak demonstration dolo te alang li birudhe plen ni tum demonstration ke dogali langdam erlote ni tum aina ting Supreme Court a law ting si claim nangji lapen Assam Land Revenue Regulation 1886 along ke tok ating lapen Assam Government Order January 10 2017 arni ka peklang halaso order ating pen lapen ke Supreme Court Order 11 Supreme Court Order Dakti 1132 oblique 2011 at SLP within bracket C lapen number 5109 oblique 2011 Jokpal Singh versus State of Assam and others pu order along Supreme Court atum pu etlo ye VGR PGR along Congress dak nang gitu lan jo tang lang itu madak election na vote nang jo konong le tu sakuri nang claim mo long le nang atu lapen bepar pihak claim mata nang claim long le nang tu election vote na nang jo konong le de nang itu election na ke thur long le de nang tu si ili tu mo phansi ek chok ek he lasi laso alam pe na pot si karbing long arat thur pak lo aning pung pen lasi CM tuliram rong hang chi chak lo haladak eviction po notice order ta pipo lasi men ki un e pulo alang holo puget puta puder lo seta ki un AG alam masyawi upima pulo te alang itu molong tangkap pusat alang pulo sidolo polis army CRP angton sian talang pulo sidolo alang itu maning hang pulo te ningwe pen pinat talang tu pangceng un election ben lagi kace puthang na wi lagi lasi alang tum claim un eta kupi po sike claim klilo pulo te alang itu ang tan ben ke wang dak nang itu chot abihari tuman anta kapire kupi polo kapire ke pulo te ane doctor long MEC election होता लासो बिहारी के दुप्रोंग तुम से कपहा MLA होता ला बिहारी तुम से कपहा
MP होता इलेक्शन होता बिहारी तुमसे के पेहाय लासो पे ना पोसल तुमको फिरे लासी नॉन CM तुलिराम रोहांग नेके मजोक फाना फिरे रे निचुई जेंग ना ता क्लेम रे नेके मजोक फाना फिरे रे पोला kaci pupu aja kong tepik lo busi jipu lo ke dia lang tiri ri pulo tang de la soja kong kuna lo tulirau no hang aja kong kuna lo non hala suat chuhan aphanan ta chunep cek the alang phan sekang tho alang phan sek pin re anda chunep the tang te hala karbing nongarat phan kaci cak ke ibikson es lo terak nai tulirau terak nai BJP long ke proma MEC ye ma tum terak nai la sola karbing nongarat tu no thanga chinok nei hala dak kedo abihari pijar vijar long kedo aron re pen kedo tum han ibikson nai non inglong so lo pen karbirat tu maning hange jong civic som se prote lage karbi lapen inglong so tum si kerem lage bihari tum si nang ki hayang tan nang bang tum nang hai de ek bange lage klang da lasi laso bange cicak ceder nai karbi ngora tum cicak ceder nai nai thuk pak nai la pai ni som pek nai la bihari jone si karbi ari se jang tum sak bilong le la bihari bong le tum jone si Karbiri songe jangkung kontrak long le bihari bong le jone si non council long MEC deputy chairman pendang lok atu gepe lasi non karbing long ara tung turpak penci song langsi tabang pa ibik sonbek nai la penalang itu non ali ke cuen alang official se to masna ipu bihari don la bangso bihari tu phan ibik sonai ipu bang ali ke cuen busi official tu ali ke cuen itu male cuen ni tung ga ong dung ani kan bensi ibik sonai ipu ipulo alang phan memoro nam na pilo $60 ron pen alang tumhan butara lisa nai khane nai ipulo council pen gipia borenga nai khane nai ipulo bihari tumhan trade license nai khane nai ipulo election na pathulong le nomination ki file wana ni tum protest lo tangte non alang tung ko posi arjite lo lasi nilitung labangso api jiar vijar aputha kachi song ke ni tum in tonte lo lake lang tum nang khang one lasi labangso kachi song lo kar biang long arat atu bang etnot ini tum che song nang labangso ili tum aphan nang githiet ajak kong ili tum non rideng kache wan thuje phan le non che songra labangso aron re pe nang ke do tum phan ka kar biang long je tu sik sidul along nang ke par lo tum dia khai do an phan mangi la dang itum ajak kong banga ti tu ta pipire nang ji la hello ni pukang tum mangi Ate sala bangso la non pijar ya long de election up kan datong election ni mate election dasik dan nila letong lain pen council tum mopen ditum jai sar presiden na pulo alang itu aning hang pulote ni pinawang bong election un la peningkan thong bong batai ki thom election do la election nang aprang election se lo kodo konang nang kile po non nek se MLA bu po MEC election po claim ke lo ti lagi la si alang tu make rat phan ke pamang hucho la si karbing long arat khala BJP long do karbi la pening long so tu congress long do karbi tu SDC long ke do karbi tu ma la chi nai tuliram long hang kan ye lage kachobai rat phan ka chong thui alang claim ma he bihari bongoli phan ka phere puang thek bang dak siklang dak to lasi ini tu bangso apijar vijar ibik som setik bangke ini tu ka chesong bangke ui de ni ju alom so ni thom chesong lo non bang ing samri itum la kali de nahi non la ibik som bek nahi usi ini tum chesong le nang ko la ke ni tum aprang ma pulo ke kaprek party tum samri la son hala tum han ko pipis kaprek ka political party tum ya aprang ma $60 ningi je BJP congress tum na $60 ningi je lasi kiche so tum han butali samen ing thanai PGR pen alang tum han dak pen ibik son nai puni je de lo kende la pen hala kaprek opposition party tum ta non election aprang si ni hai chole kali magla hai SDC youth front tum ta election aprang ni hai chole la pen aprang upilo la pen tum han puda lo ke tulira SDC youth front tum phan ke ni si ke toy
Nih hukum ipi putuliram nih nyedak loh ke. Arbori tong ngecing lai loh ke. Lapen hala reng so tuh lagi sisi. Pinai puta la tum si ya sisi tuh nanti hangge. La ini pilo puta nih nyedak loh ke. Rat long nih nyedak loh ke ente. La election apa? Election ini non ciklo nih ijon lo. La sini tuh ke. Election perang dan ninje lo, election perang na cesong bom lo, non election kota itu ke cesong bom pula lagi. Agak mereka political party ya, raja dia sama tuh, laso perang na cesong onji, na cesong onde lam.